إلى أرواح آبائهم وإخوانهم من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين. كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برا وبحرا، خصوصا وآلهم. ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الوالد أحمد بن عبد الله خان، أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه. وعن معقل بن يسار, lan saking Sayyidina Ma'qil bin Yasar. Nèka ngghi. Nah, radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Allah Gusti Allah anhu saking Sayyidina Ma'qil bin Yasar, qal dawuh sapa Sayyidina Ma'qil bin Yasar. Sami'tu, tao krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yaqulu, hale dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ma min 'abdin yastar'ihillahu ra'iyatan yamutu yauma yamutu wa huwa ghasyun li ra'iyatihi illa harramallahu alaihil jannah. Muttafaqun alaih. Ma min 'abdin, ora ana saking kaula, yastar'ihi, kang dadekaken pemimpin ing 'abdin sapa Allahu Gusti Allah, yastar'ihi, kang dadekaken pemimpin utawa kang ngatur ing 'abdin sapa Allahu Gusti Allah, mimpin ngatur ra'iyatan ing rakyat, iku yamutu mati sapa si 'abdin utawa ra'in, yauma yamutu ing dalem dinane mati sapa si ra'in utawa 'abdin, wa huwa hale utawi si 'abdin iku ghasyun, wong kang napa niku mbujuk atau khianat, mbujuki, li ra'iyatihi maring rakyate si ra'in utawa 'abdin, illa harramallahu, illa harrama anging ngaramaken sapa Allahu Gusti Allah alaihi ing atase 'abdin, ngaramno al-jannata ing swarga. Muttafaqun alaih, utawi iki ku hadis muttafaq alaih. Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam bersabda, yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ma'qil bin Yasar. Peringatan keras bagi orang yang diberikan jabatan, orang yang diberikan kesempatan untuk memimpin. Aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tidaklah seorang daripada hambaku yang telah aku berikan jabatan, yang telah diberikan jabatan oleh Allah, diberikan kepemimpinan oleh Allah, ra'iyatan, rakyat, memimpin rakyat, Yamutu, dia mati, yauma yamutu, ketika dia mati dalam keadaan ghasyun, dia menipu, curang. Li ra'iyatih, kepada rakyatnya, illa harramallahu alaihil jannah, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala mengharamkan atasnya surga. Ta' sèttong daripada hamba sè èpadhâddhi pimpinan oleh Allah, ra'iyatan, mimpin dâ' ka ra'yat, matè dalam kabâdâ'ân ghi' ta' atobhât daripada perbuatan ghasyun, èngghi ka'dinto sèdhâ dalam kabâdâ'ân membujuk, curang dâ' ka ra'yatta dhibi', kecuali nèka orèng èharamaghi dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala maso' ka dâlem sowarghâ. Ta' sabhânding bi' bhâjârânna. Ya. Ta' sabhânding bhâreng sè bu'-terbhu'. Ternyata orèng sè bu'-rebbhu' nèka, sè orèng arebbhu'ân kabbhi dâ' ka jabatan nèka ternyata ghi' mon ta' entos ollèna memimpin dâ' ka ra'yatta, napa polè pon sengaja dengan mencalonkan diri, sengaja ghasyun, membujuk, sengaja nipu. Hah? Orèng nèka pon jelas ponan. Bânnè ghun karo ta' bhâkal maso' sowarghâ, haram maso' sowarghâ. Tao haram kakè? Hah? Haram. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Illa harramallahu alaihil jannah," kecuali orèng nèka èharamaghi maso' ka dâlem sowarghâ. Haram hokomma. Artèna, ya, mon matè ghi' ta' atobhât, ta' mungkin maso' sowarghâ. Jhâ' la èharamaghi ko'. Pemimpin nèka bisa mencakup kelas atas atau kelas paling bawah. Pemimpin nèka bisa memimpin secara besar atau skala kecil. Baik neng rumah tangga, ataupun neng dhisa, ataupun neng kecamatan, ataupun mungkin neng sèttong negara. Ancamna ghânèka. "Ma min 'abdin yastar'ihillahu ra'iyatan yamutu yauma yamutu wa huwa ghasyun li ra'iyatih." Mon bâdâ orèng èberri' jabatan, èdhâddhiyâghi pamimpin dhinèng Ghustè Allah, loh, masa' Ghustè Allah sè madhâddhi? Kan orèng. Lah, sè makenceng nyodhu' jâ sapa mon bânnè Ghustè Allah? Sè aghâbây orèng jârèya sapa mon bânnè Ghustè Allah? Berarti èngghi jabatan nèka amanah dâri Ghustè Allah. "Wa huwa ghasyun li ra'iyatih." Matè dâlem kabâdâ'ân menipu, curang dâ' ra'yatta. "Illa harramallahu alaihil jannah," kecuali orèng nèka èharamaghi atas orèng nèka maso' ka dâlem sowarghâ. Berarti dâmma? Di naraka berarti. Nah, naraka. Mangkana hadis nèka sè koca' ra'i. Sèra nèka ar-ra'i, orèng sè mamimpin nèka sèra? Huwa al-qa'im bi masalihi man yar'ah. Orang yang diberikan wewenang untuk mengurus masalihi man yar'ahu, kemaslahatan-kemaslahatan orang yang ia urus. Mesthèna ngurus kemaslahatanna, bânnè kemaslahatanna golonganna, bânnè kemaslahatan pribadina, tapè kemaslahatan ra'iyah. Ra'yatta nèka sè parlo èpamaslaha, èpamakmur. Dhâddhi, mon pejabat nèka pon ta' siap mèskèn, ya, akhir ta' mengentas kemiskinan, abâ' ènto' sè èentasaghi dâri kemiskinan. Dhâddhi, mon neng pèkkèrra pejabat nèka coma neng otakka dâ' remma memperkaya diri, dâ' remma abâ' rèya dhâddhi napa sè sakèra odi' rèya nyaman, ta' ngurus ra'yat ponan. Orèng nga' nèka, Pak, haram maso' ka sowarghâ nga' nèka. Hah? Haram maso' ka dâlem sowarghâ. Mesthèna orèng pejabat nèka mimpin nèka mimpin masalih, mimpin sè maslahah, bânnè sè madharat. Mangkèn èbebânaghi dâ' ra'yatta kabbhi. Perwakilanna, wakil rakyat, jhâ' la èwakili. Ngakan nyaman, bâdâ bâkkèlla la. Kendaraanna bhâghus, èbâkkèlè. Sampèyan cet-pancet. Ella bândhi bâkkèlè ka'issa, bâkkèlla sè nyaman. Terros, yauma yamutu, sè èkamaksod neng dina arè abâ'na jârèya matè, muraduhu annahu yudrikuhul mautu wa huwa ghasyun li ra'iyyati ghairu taibin min dzalik. Orang yang mati dalam keadaan menipu atau curang kepada rakyatnya, ketika dia menjelang kematiannya, tetap dalam keadaan ghasyun li ra'iyyati, dia menipu, ghairu taib, dia tidak mau tobat. Maka orèng sè nga' nèka ampon sè termaktub dalam hadits nèka, "Illa harramallahu alaihil jannah, likulli da'in dawa, illa likulli da'in dawa." Setiap penyakit bâdâ obatta. "Illa hubbul jah laisa lahu dawa." Kecuali cinta jabatan, adâ' tambâna. Adâ' tambâna. Èru'yah ta' kennèng. Èru'yah dâ' remma, èènomna apa ta' bisa. Mon panyakèt sè laèn, kesurupan, kemasukan jin, kennèng èru'yah. Mon la kesurupan cinta jabatan, ta' bisa èru'yah. Sampèyan entar ka dokter, kennèng panyakèt, oh, jantung, lemah, panyakèt nèka, lambung, emma, dan lain sebagainya. Kennèng ghi' nengngan. Kennèng ètemmo ghi' nengngan, diagnosa ghi' bisa. Oh, ini jantungnya, oh, ini. Makanya pas nèka bi' dokter. Diagnosa ècongngo'. "Mè' tadâ' panyakèt, ta' panyakèt apa sampèyan?" "Ndak tahu, saya ter-keteran tok, Dok." "Kok penyakit ter-keteran ya apa?" "Ndak ada ini, ndak ada penyakit sama ini, sehat semua ini." "Saya nyalon ta' dhâddhi, Dok." "Wah, ini ada obat dah." "Abi' la bânnya' sudah, Dok." Jadi, ya ter-keteran saya ternyata. Ada obatta. "Likulli da'in dawa," setiap penyakit bâdâ obatta, "illa hubbul jah, fa innahu laisa lahu dawa." Karena cinta jabatan nèka adâ' tambâna. Nah, dari hadis nèka bisa kita ambil beberapa kesimpulan sè konè'. Paling tidak nèka bâdâ faedah yang bisa kita petik, yang bisa kita ambil pelajaran dari hadis nèka. Yang pertama adalah dallatun ala tahrimil ghasyi. Hadis nèka menjelaskan tentang keharamannya menipu atau berbuat curang kepada rakyat. Yang kedua, annahu minal kabair. Kemudian perbuatan ghish, perbuatan nipu, perbuatan curang, ghish, wal ghish bil kasri, diddul nushi. Dhâddhi mon an-nushi, anèka memberikan nasihat atau kemaslahatan, tetapi mon ghish dibaca dengan kasra ghinah, ghish anèka kebalikan daripada an-nushah. Diddun nushi. Nasèhat sè bhâghus, napa, maslahat sè saè, anèka nyamaè koca' ghish. Apapun bentukna. Ya. Dengan menelantarkan rakyatnya atau dengan memberatkan kepada rakyatnya, nèka ghish, bânnè tambah maslahah, justru tambah sengsara, nèka ghish. Artèna curang neng ka'dinto, nipu neng ka'dinto, bânnè napa? Karena tuntutan bagi pemimpin nèka kemaslahatanna. Adâ' mator sokkor, adâ' pejabat. Lah, mator sokkor dâ' apa, jârèya pajhât bânnè bâjâr bi' rakyat kok. Maka kita wajar menuntut maslahah. Ketika Anda, wahai pejabat, mampu mensejahterakan rakyatnya, apakah kami harus berterima kasih? Karena ini tugas Anda, kewajiban Anda yang kita tidak dituntut untuk berterima kasih kepada Anda. Karena sampèyan èbâjâr bi' rakyat nèka. Kami yang mampu melestarikan, kami mampu yang memajukan ekonomi. Lah, pajhât tugas sarèya. Kewajibanna. Ketika Anda gagal, tidak mampu mensejahterakan rakyat, ya wajar kita menuntut. Karena Anda memang dituntut untuk memaslahatkan rakyat, Bânnè tolèsanna tok maslahat. Montorra tok maslahat. Kan bânnya' montor maslahat è kecamatan, rowa. Pasuruan maslahat, Pasuruan. Maslahat sè kemma, jhâ' ya' jhâlân ancor kabbhi rèya. Cèthak jiyâ maslahat kabbhi. Ya' jhâlân ya' ancor kabbhi, bânnya' rèng labu, ya' rèng Lisangèt potong gara-gara labu kennèng bârâ'na Sidogiri, jâ. Kemma sè maslahat? Iyâ, maslahat dâ' golonganna. Maslahat dâ' kalowargana. Ketika pejabat nèka mampu mensejahterakan rakyat, memberikan maslahat kepada rakyat, memang kewajiban nèka bagi seorang pemimpin. Ketika gagal, ya pasti kita akan menuntut kemaslahatan tersebut karena hak kita. Karena sampèyan èbâjâr neng toju' è korsè nèka. Ya, mon ta' ghellem, jhâ' dhâddhi. Dhâddhi tokang bessè bhâi. Nah, nèka nasèhat nèka. Engko' roma dâpa', dinah masih omongan nèka ta' dâpa'. Saompama bâ'en ghu-lagghu' dhâddhi DPR, pola bâ'en ghu-lagghu' dhâddhi pejabat, dhâddhi bupati. Pola, sapa tao? Yâ rèya la nga'-enga' la, mon terro maso' sowarghâ, pateppa' dâ' ka kepemimpinanna nèka. Mon enten, naraka pon. Bânnè ghun coma ta' maso', haram maso' ka dâlem sowarghâ. Nah, nèka adalah tahrimil ghish. Faedah sè pertama adalah haram bagi seorang pemimpin untuk berbuat curang kepada rakyat. Yang kedua, perbuatan ghish, perbuatan curang adalah minal kabair. Karena ancamanna naraka ponan. Hah? Liwurudil wa'id alaih. Karena banyak sudah hadits-hadits yang kewarid ancaman-ancaman bagi seorang pemimpin yang tidak jujur, yang tidak amanah. Sehingga èharamaghi nèka ancaman bagi orèng pejabat, walaupun Islam, tapè ancaman ampon jelas padâ bi' orèng kafir ponan ancamna. Ancamna naraka nèka mesthina kaangghuy orèng kafir, Pak, sè ta' iman ka Ghustè Allah. Mon ghi' anyama orèng Islam, maso' sowarghâ, tapè pemimpin nèka adâ' kata-kata jiyâ. Paham sampèyan koca'an ghulâ, ngghi? Mon ghi' anyama orèng Islam, orèng sè iman ka Ghustè Allah, maso' sowarghâ. Sokor atobhât, bâdâ kemungkinan pejabat nèka maso' ka sowarghâ. Kèng mon enten, haram maso' sowarghâ. Dâremma sampèyan. Mon ghi' ta' atobhât, haram maso' sowarghâ. Kanjeng Nabi sè adhâbu, artèna dâremma. Ta' nyaman dâ' pejabat, ta' nyaman. Koro ta' èpakanè pejabat, bhâi ta' nyaman. Pertama, nèka haramma, napa? Menipu atau membujuk, kelakuanna bujuk. Nomor dua, nèka nuduwaghi hadits nèka adalah perbuatan ghish nèka adalah minal kabair. Yang ketiga, nèka hadits nèka adalah ancaman bagi para pejabat atau penguasa yang tidak memperhatikan urusan rakyatnya. Ancaman berat nèka, ponan. Yang keempat, hadits nèka memang dikhususkan bagi para petinggi atau bagi pejabat, baik pejabat yang lingkupnya besar atau lingkupnya kecil, mulai dari RT rèya. RT, ketua RT, ketua RW, sampè' di attas, sampè' palèng tèngghi. Ancamna padâ. Ta' polana semakin tèngghi jabatanna, semakin tèngghi ancamanna, enten. Jabatan sekecil apapun jabatanna sampèyan, bahkan lingkupnya yang paling kecil, RT, RW, atau sè andi' ana', sè andi' binè, termasuk rakyat nèka. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Setiap dari kalian adalah pejabat atau pemimpin bagi rakyatnya, dan setiap daripada kalian akan diminta pertanggungan jawab kelak di hari kiamat. Ta' mimpin rakyat, mimpin ana'. Mimpin binè. Atau ta' andi' binè, ghulâ bi' sampèyan nèka, binè ghulâ, ghulâ andi' la kaloppaè, yâ. Sampèyan, sè ta' andi' binè. Apakah bânnè pemimpin? Pemimpin, pemimpin ka sèra, dâ' abâ'na dhibi', ka bâdâna dhibi'. Mas'ul, dâ-padâ èmènta pertanggungan jawab. "Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Dâ-padâ èmènta pertanggungan jawab, mas'ul indallah. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Setiap bâ'na jârèya pejabat, pemimpin, bân èmènta'è pertanggungan jawab, mas'ul indallah. Orèng sè ta' andi' ra'yat berarti mimpin ana' binèna. Sè ta' andi' keluarga, èpertanggungan jawabaghi neng è adâ'na Ghustè Allah dâri abâ'na dhibi'. Nah, nèka bâdâ, bâdâ surat pertanggungan jawab, ya, SP, apa, ya? FPS? SPJ, surat pertanggungan jawab. Nah, rè, bân. Nipu, bân. Èbâca SPJ-na. Surat pertanggungan jawab. È adâ'na DPR ngètek kok. Dâmma triliunan, rè. Dâmma pèssè dolaran rè, dâmma rè, omè' sampè' sabâriyâ rè, dâmma membengkak rèya. Anggaran negara rè mesthina sataon ngabi' sabâriyâ, tapè ngabi' sabâriyâ dâmma. Surat pertanggungan jawab. Kok neng akhèrat, wah. Mon ta' ngalto' bi' mè-kemmènna bâ'na. Mangkèn ancamna karo ancaman apa? Ancaman paling ancaman 1 tahun, 2 tahun, marèna bebas. Ancaman akhèrat? Neraka. Seandainya masuk ke ancaman, masuk dâ' ka napa, penjara, sakejjhâ'. Lèbât budi la ta' ètemmo. CCTV-na matè la wis. CCTV. Pangèran, CCTV. Segala sisi, Pak. Mon mangkèn CCTV-na kennèngè kala. Alat buktina bisa èlang. Jhâ' pèssè, bân. Ta' akotak. Iyâ, mon ngoca', "Engko' bâdâ dinna'," ètemmo. CCTV matè, barang bukti tadâ', lenyap. Ghustè Allah, bânnè CCTV, segala sisi, attas, bâbâ, è adâ', budi, kanan, kiri, bâdâ Ghustè Allah. Bâdâ malaèkat hafadhah sè tokang nyatet. Bâdâ malaèkat Raqib Atid sè ètugas bi' Ghustè Allah nyatet amal parbuwâtanna sakabbhi'na. Wah. Sèrèpès rè la maso' dâ' ka rekening. Sarupiya maso' ka dâlem tabun. Wallahi, kok bâdâ pertanggungan jawab è adâ'na Ghustè Allah. Mon ghi' anyam pèssèna ra'yat. Dhâddhi plat mèra ghâbây abubu. Plat mèra ghâbây abubu. Bânnè ngurusi ra'yat, bânnè ngurusi orèng sakè'. Ghâbây mellè'an dhâddhi. Èghântè pellatta celleng. Bâri' mèra sè dhâddhi celleng. Arèya sè ghi' neng dhunnya la bânnya' rèng cermet. Akhèrat polè nga' nèka. Pon. Berikutnya, hadis nèka juga menjelaskan kewajiban seorang pemimpin untuk memberikan dan mengusahakan kepada rakyat dengan semaksimal mungkin tuntutan. Mangkana Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, beliau menjabat seorang khalifah, pemimpin, Amirul Mukminin, selama 2 tahun, cuma du periode. Ta' mènta tello periode, neng du periode. Ada usulan tiga periode, ada. Ta' osa tiga periode la, saterrossa sampè' kiamat la, san-mèsan ancor la, cor-ancoran. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz nèka coma neng dua periode, neng 2 taon. Selama 2 tahun beliau tak pernah mandi junub kecuali sekalian mandi junub. Ta' kobhâr ngolèna rajina la, ngurusi ra'yatta malolo. 2 taon mimpin coma sakalian mandi junub, Pak. Bâjângaghi sampèyan. Satèya ghi' ta' èlantik la abinè polè. Patèngghi satèya, patèngghi, patèngghi. Ghi' patèngghi rè, durung bupati rè, Pak. Ghi' patèngghi, ghi' ta' èlantik, la ngarayu la. Dhâddhi engko' nè', ko. Ah, jhulâ nè'. Wè, la sè noding abâ' la nè'. Mahar, mèlè. Honda apa Yamaha apa can bâ'na. Ghi' ta' èlantik padahal, Pak. La bângkala mahar Vario rè la. Nè' remma sampèyan. Iyâ ta' bu-ambu, ta' ring-ghâring jâ, bun. Paya bisa akettes. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz 2 taon mandi junub sakalèyan. Beliau pon marukunnaghi antarana ajâm bi' rèng-ghârângan. Ajâm bi' rèng-ghârângan bisa akor. Embi' bhâreng macan bisa akor. Selama 2 taon. Bânnè ghun coma ra'yat sè akor. Rèng-ghârângan bi' ajâm rè sampè' akor, Pak. Sakèng adilla Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Wah, mon neng-neng toju' è korsè. adalah Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Aghâ, ya magaya Sayyidina Umar bin Khattab, can. Abâ'na pajek ta' noro' majâr pajek, listrik ta' noro' majâr. Ghu majâr pejabat kènè. Jhâ' tunjangan kabbhi, tunjangan kesehatan bâdâ, sakè' ta' sakè' lè ètunjhâng. Tarètan tadâ' sè ghâbây tunjhângan, yâ. Tunjangan kendaraan bâdâ, tunjangan kesejahteraan bâdâ. Padahal sejahtera pona. Bhâjârânna pon la polowan juta. Ghi' ètunjhâng. Sè nunjhâng bâ'na. He-melhe, yâ. Èngghi ponèka pon sè terjadi. Jhâ' nyala'aghi, karena pejabat nèka ta' toron dâri langngè', ta' kalowar dâri bhumè. Dâri sampèyan. Saghun moro ghâgghâr dâri langngè' tabughân, enten. Mon sampèyan ngoca' ta' ghenna, padâ ta' ghennana. Sè mèlè ta' ghenna kèya. Terus apa harus kudu strategi? Enten, lingkupnya yang kecil atau yang besar, lingkupnya yang di kelas desa ataupun kelas sè lebih lebar, walaupun RT, walaupun RW, tetep nèka tetep èkennèng ancaman. Mon ta' bisa mimpin dâ' sèra, dâ' sa-RT rè bârâmpa orèng rè? Sa-RT bârâmpa bungko? Hah? 40? 40 bungko RT. Wah, andi' jabatan, dâ. Apa jabatan ketua RT? Abisana nèka bâlâ jabatan, anu, gaya bisana bâ'na, bhâkal bisana bâ'na. Pejabat, ya apa? Ketua RT. Dhâddhi neng 40 bungko sè èyuru, tao tang ketua RT rè sapa engko' ta' tao engko'. Uum ta? Kakè, Um. Oh. Ya, patang lempar deh, iya aja. Tako' kennèng haram maso' naraka rè ta, Bân? Ngala' mon ngala', Um, kor sè nya'-bânnya' deh. Coma nèka la kabbhi ta' mèlo laènna. Iyâ, enjâ' ngala' ta' apa-apa, rèng pajhât rèng lebbâ'ân sè neggu' ta la. Jhâ' nya'-bânnya'. Yang pas mon nyonnat èkala' bi' thak-cèthak ka bâ'na èkon, mon rèng nyonnat, nyonnat sè konè' ketthok konco'. Na rè enjâ'. Wah, bi' lèr-bellèr sè èsonnat, jâ ghemmet kabbhi ta' mèlo. Harus sonnat massal nyamana, jâ. Ya. Mon soro patèngghi, soro ta' ngala', ta' iso, Pak, tetep ngala', ta' bisa, dimma ra. Tadâ', DPR ta' ngala'. Aduh, adâ', ta' mungkin. Ngala' kor jhâ' nya'-bânnya', jâ cokop la. Enten kaulâ ta' soro ngala'. Tongghâlla ro naè' ro patèngghi kèng nunggu pèlaran è bâbâ, coma so' naè' kan enten. Iyâ parkara ngala', iyâ mèkkèr, ah, mèkkèr jhâ' kadhibi', laènna polè pamèlo dâ' iyâ. Malè ta' rasa ragu-ragu, ya. Paham sampèyan? Nah, dhâddhi, èngghi nèka ponan. Keadaan mangkèn nèka pon dhâddhi rebbhu'ân ponan, padahal resikona naraka. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam korang tawadhu' dâ' remma Kanjeng Nabi, dâ' ka sè èpimpin nèka. Ghi' korang cinta dâ' remma para sahabat ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka jhâ' kèng karo jhâ' ta' kasè nyoro, Pak. Ghân noding nèka mon la rebbhu'ân Kanjeng Nabi nèka. Tapè Kanjeng Nabi ka pasar ta' pernah èghâbâ'âghi dâ' ka sahabat. Bahkan para sahabat arepon, "Ya Rasulullah, kaulâ sè abhâkta'a bhâreng panjhennengngan." La. Sè andi' rèya lebbi berhak ngèbâ, can Kanjeng Nabi. Berarti engko' sè lebbi berhak ngèbâ. Bânnè bâ'na sè ngèbâ. Sakèng dâri tawadhu'na Kanjeng Nabi, adâ' jabatan sè lebbi tèngghi nga' Kanjeng Nabi, jabatan dhunnya, jabatan akhèrat. Apa dhâbuna Ghustè Allah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal, wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin." Rendahkanlah engkau, wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liman, kepada orang, tabi'aka, yang ikut kepadamu, minal mu'minin, daripada orang-orang yang beriman. Kanjeng Nabi sè pon tawadhu' nèng nga' nèka ghi' èpaènga' bi' Ghustè Allah, "Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin." Mon mangkèn sè èkawal mon ta' nyèngghâ ètèmbhâk bi' pangawalla. Awing-cuwing, saollè awing-cuwing rè rèng ambulan sè para' matè, jhâ' ghâr-seggher. Ghu-lagghu. Lah, mon kabhuru mè' ta' jhâlân, ghi' ta' sobbhu, arapa kakè? Ghi' ta' sobbhu la jhâlân pè-seppèna rowa. Orèng-orèng soro noro' ka lampu mèra, bân dhibi' ta' noro' ka lampu mèra. Èbâs-terabâs lampu mèra. Orèng ètilang mangkèn bâdâ CCTV, kennèng 500.000. Sè non 5.000. Ta' ghârbâyâ polè. Cè' larangan lampu mèra bi' dhindhâna senno' jâ, Pa'. Anèka Kanjeng Nabi bhâi sè pon enga' nèka tawadhu' ghi' paènga' dhinèng Ghustè Allah. Sènga', "Wakhfid janahaka," perendah, "limanittaba'aka minal mu'minin," dâ' orèng-orèng sè atoro' dâ' sampèyan, wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Fabima rahmatin minallahi linta lahum." Fabima rahmatillahi linta lahum. Kalabân rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa sè èparènta bi' Ghustè Allah? Linta lahum, palemmes la. Palayyin. Lahum, dâ' ka kaum muslimin. "Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min haulik." Mon sampèyan kasar, mon sampèyan kerras, nyèngghâ kabbhi dâggi' orèng nèka. Wah, jhâu, Pa', jhâu. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka figur sabhârâng kalè, ra. Mon pejabat nèro jabatan enga' Kanjeng Nabi, ya rèya la atorra. Perendah hati. Ta' ngalarang dhâddhi pejabat, silakan dhâddhi penguasa, kor jhâ' sombong. Silakan dhâddhi orèng sè soghi, kor jhâ' angko. Adâ' larangan, adâ' larangan. Tadâ' keterangan-keterangan neng aghâma nèka ngelarang sampèyan dhâddhi pejabat, ngelarang sampèyan dhâddhi orèng sè soghi, konglomerat, tadâ' larangan. Sè èlarang rè kecongka'an, kesombongan, kaangkowan nèka sè èlarang dhinèng aghâma. Ini kan gara-gara kaangkowan nèka. Kecongka'an, kesombongan, dan lain sebagainya. Èangghep mon andi' jabatan, wah, hasèl sakabbhiyânna. Nyaman sakabbhiyânna, sejahtera sakabbhiyânna, akhir berbondong-bondong. Padahal orèng sè tennang odi' nèka bânnè orèng sè palèng tèngghi jabatanna bânnè, orèng sè palèng bânnya' dhunnyana bânnè, orèng sè palèng tennang nè orèng sè rassa sè dâlem atèna ghellâ' andi' rassa tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' èlarang, ta' èlarang, adâ' larangan dhâddhi pejabat. Silakan. Arè nyalon kabbhi ta' apa-apa, marè nyalon ka masè ghulâ nyalon kèya, ayo la bismillah bhâreng la. Malè bingong nyoblos sapa kèya. Sè èlarang nèka sampèyan mon dhâddhi pas angko. Lha nèka sè ta' èbâghi. Jhâ' Kanjeng Nabi èpasanèka bi' Ghustè Allah. "Fa bi rahmatillahi," kalabân rahmatta Allah, èsoro èpalemmes. Èsoro palemmes. Èsoro wakhfid janahaka. Èsoro parendah Kanjeng Nabi nèka neng è adâ'na pangèkot-pangèkotta. Masya Allah. Orèng soghi mon nèro Kanjeng Nabi, lambâ'. Orèng ta' andi' nèro Kanjeng Nabi, sabbhâr. Pejabat nèro Kanjeng Nabi, jujur, Pak. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka pajhât uswatun hasanah kaangghuy sèra bhâi, bânnè karo kaangghuy kèyaè, kaangghuy santrè bânnè. Mencakup sadhâjâ ponan nèka. Baik sè pejabat, sè soghi, sè ta' andi', sè sehat, sè sakè', dan lain sebagainya. Nah, oleh karena ka'dinto, bahaya nèka. Ya, bahaya. Bânnya' sarah, bânnya' sarah hadis sè nerrangngaghi tentang kaharamna pejabat sè ta' jujur nèka maso' naraka. "Ma min imamin wala walin bata lailatin sauda ghasyan li ra'iyatih illa haramallahu alaihil jannah." Tidaklah seseorang imam, wala walin ataupun wali, wali kota, kennèng. Wali nèka wali orèng sè èberri' wilayah, èberri' kepemimpinan. Bata lailatin, samalem dâlem kabâdâ'ân ghasyan li ra'iyatih, nipu ka ra'yatta. Abâ'na dâlem kabâdâ'ân kennyang, ra'yatta dâlem kabâdâ'ân lapar. Abâ'na kabâdâ'ân sehat, ra'yatta sakè' kabbhi. Abâ'na sejahtera, ra'yatta sengsara. Dâ' remma orèng mon samalem dâlem kabâdâ'ân nganèka, illa haramallahu alaihil jannah, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala mengharamkan orèng nèka maso' sowarghâ. Orèng bhejjhâ nga' apa, Pak, ghi' bâdâ harapan maso' sowarghâ? Kèng karo rèya, haram maso' sowarghâ, la. Kecuali atobhât. Nah, kecuali atobhât. Kèng urusan pèssè, oh, ta' bisa, masih sampèyan matè asojud. Mon ngala' pèssèna, mon la akorupsi, mon la ngèco' pèssèna naghârâ. Masya Allah. Ya, enten. Kaulâ bânnè ta' bhuto ka pejabat, bânnè ta' bhuto ka petinggi, bânnè ta' bhuto dâ' bupati. Bhuto. Sèra sè ta' bhuto? Sè ngabâ' KTP ya bhuto, bânnè ta' bhuto ka polisi untuk keamanan. Bhuto, adâ' polisi dâ' remma. Bâdâ polisi bi' nya' malèngnga. Adâ' polè. Ngadhâng malèngnga kanca. Bânnè ta' bhuto dâ' TNI. TNI untuk kekuatan, ketahanan, pertahanan negara. Adâ' TNI, wah, ya kabbhi nyerrang, Pak. Bânnè ta' bhuto dâ' pejabat, bânnè ta' bhuto dâ' umara. Mon akerja sama ulama, umara, ayo kerja sama. Lah, umara ta' ghellem kerja sama, kerja sama dalam hal apa? Ènca'na saro kerja sama. Kita saling kerja sama. Jika kerja sama antara ulama dan umara, bi ilmil ulama wa bi adlil umara, dengan ilmunya ulama, dengan keadilnya umara, la kerja sama rè sakemma. Sè rèng ulama soro pangajiân, bâ'na madâteng jogetan. Can soro kerja sama. Sakemma sè kerja sama, jhâ' ta' sama-sama kerja rèya. Hah? Bânnya' nèka kanto hadits-hadits nèka. Cè' bânnya'an sara nèka. Mon èbâca ta' cokop bâktona. Sèttong bhâi. Sokor la èdingngaghi ongghu. Nèka luar biasa nèka. Mon saompamana bagi para pejabat nèka andi' pedoman nga' nèka, Pak. Insyaallah pangemmes ta' patè bânnya'. Insyaallah orèng sakè' ta' patè bânnya'. Èngghi mon mangkèn ghi' ngurusna sorat, ghi' mènta tandhâ ka sè matè. Ollè tandhâ tangan orèngnga la tompes. La kabânnya'an sarat. Can ko' lengkebâ la sabâ urusan budi la tandhâ tanganè kabbhi. Parkara èokom, èokom demi rakyat ta' apa-apa, tèmbhâng èokom kèng ra-ghârâ ngèco' pèssèna naghârâ. Arapa èokom? Atandhâ tangan bâdâ rakyat sè sakè', wah apa? Èpojhi bi' orèng ghi'. La sabâ dissa, oh, temmo budi la ngala'aghi pèssèna apa ta' apa. Kajuna pèssèna kas dhiyâ, pèssèna randu. Engka rotè èkakan. La nyaman la. Hah? Ta' dhiyâ ngala' bâ'na. Ya. Dhâddhi, nèka, Pak, sè penting, Pak. Ghi' nasèhatè bhâi la. Mon sampè' dâteng pejabat ka sampèyan. Kèng ghi' omongan sanèka ta' patè paju, pon. Wah, weh, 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 anu, jâ. Tajem. Weh, jâ nga' silèt, jâ. Ghulâ nè sabilân segghut èonjhâng bi' orèng napa, pon. Jhâng, tho' molotan èonjhâng. Anu, orèng bâdâ kaluwargana matè èonjhâng. Bahkan ghulâ sè mènta'aghi sapora. Sè, napa nyamana, istirda, sè isyhad, molotan ghulâ sapidato. Dhâddhi pejabat atau èonjhâng engko'? Alè'na èonjhâng. Berangkat jam sanapa, Cak? Bilâ mangkèn? Ollè onjhângan kakè? Èngghi. Heh, ko' ta' ollè? Ta' èonjhâng ghulâ apa pacol, ya wah, cangko' bân. Ngaku ambu tang colo' ngarajan ghulâ. Èngghi nèka, pon. Congo' mangkèn nè. Ngghi sarasa'aghi dhibi' la. Ya, karna pon la, ra'yatta pon la ta' patè ngarèken. Dhâggi' mon bâdâ kèyaè ro'-noro' dâ' ka bupatiyân, ro'-noro' dâ' ka pilpres presiden, ro'-noro' ka patèngghiyân, neng-neng kèyaè jhâ' ro'-noro'. La dâ' remma. Jhâ' kèyaè ro'-noro'. La ta' ollè ta' ro'-noro'. Sè ro'-noro' kèng bânnè apa, kèng meccè'. Arowa. Karna sampèyan suudzon ponan. Ollè bârâmpa kèyaè jâ kadhu. Wah, nganyap montorra kèyaè. Rèpot sampèyan la suudzon kadâ'. Mangkana kaulâ lango' la ta' ro'-noro'. Cè'. Masih matamoy ta' ètemmonè. Bânnè ta' bhuto, iyâ tako' bâ'na nyangka dâ' iyâ jiyâ. Kan lèn-salèn ra montorra, tako' dâ' iyâ. Mala kaulâ bilân èberri' amplop èsabâ' bâbâna, èsabâ' neng bâbâna, apa, labâng. Ta' temmo, ta' katemmon. Kaulâ bâdâ nè kaulâ dâlem. Iyâ mon kateppa'an ètemmon, mon karo ghi' anu ta' ètemmon. Bâdâ amplop, bâdâ tolèsan mohon doa mau nyalon patèngghiyân. Dhiyâ rèya can ko. Iki mon tang duwâ mandhi dhâddhi ongghu, adâ' bânnya'an pa-apa. Kan kaulâ noro' dhusa kèya. Bânnè ta' bhuto, bhuto. Kèng sampèyan nèka, mon bâdâ pejabat sè ta' bhendher, paènga', apa karo bâ'na maènga'? Jhâ' bânnè malaèkat jâ, Pak. Ha, bânnè malaèkat. Sanèka. Dhâddhi, karna ancamna berrâ', nah, mon sampèyan sayang, mon sampèyan nèser, mon ghi' peduli dâ' dhisana, peduli dâ' naghârâna. Kan sampèyan asojud neng tempatna ka'anto, lahèr ghi' neng tempat ka'anto, matè kobhur neng tempat ka'anto. Sèra sè ta' cinta naghârâ? Sapa sè ta' cinta dâ' aghâma rèya? Ya, sapa sè ta' cinta dâ' naghârâ nèka? Jhâ' rèng hubbul watan minal iman, cinta tanah air adalah bagian daripada iman. Jhâ' bâlâi mon santrè cèla. Jhâ' bâlâi, wah, aliran keras. Waduh lah, busen ngèdingngaghi. Jhâ' rèng sè maongghâ bensin ya kakè. Sè ngabâdâ ngondhâng ya kakè. Sè matadâ' sombhângan ya kakè. Lah, ma' sè sala Islam ini dâ' remma. Sè èokom orèng dhâr-bhendhâr dâ' remma. Jhâ' rèng sè maongghâ ya bâ'en. Sè ngala' bâjârân ya bâ'en. Bârâs ta' kakè? Dinna' sè èperres pajek malolo. Dhing bâdâ anu, no, aliran keras, radikal. Islam malolo sè sala. Sè matadâ' pèssè jiyâ sapa? Mungkin dari penjajah-penjajah, penjajah nèka penjajah Belanda aman, misalnya. Kèng penjajah mangkèn bâdâ orèng dhibi' penjajahna. Èjhâjhâ bi' tanda tangan penjajahna. Dhâddhi penjajah mangkèn nèka lebbi ta' katara, sabâb ajhâjhâ bi' tanda tangan, Pak. Ta' ètemmo. Mon bilân kan ngebom, mangkèn enten. Tana rowa juwâl dâssa, di naghârâ juwâl dâssa. Iyâ, rè penjajah rèya. Kèng penjajah secara alos ponan. Èjhâjhâ akhlakka, èjhâjhâ moralla, èjhâjhâ ponan Indonesia nèka. "Innamal umamu ma baqiyat akhlaquhum, wa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu." Kejayaan satu bangsa bukan karena kekuatan militernya, bukan karena kekuatan alat canggihnya. Adab, akhlak. Mon pejabat andi' akhlak, ra'yat andi' akhlak, insyaallah saè. Aman naghârâ nèka, insyaallah. "Wa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu." Sekalipun bânnya' sampèyan soghi, melimpah ruah, apa sè tèka andi' bi' Indonesia nèka? Laot. Palèng bânnya' jhuko'. Jhâ' rèng orèng lowar nèka pon bâdâ garis ketentuan nèka nindin kedaulatan Indonesia, berarti orèng mon nyarè jhuko' neng dinna' kodhu ètangkep. È dinna' di naghârâ laèn, Malaysia saompama, arèya di Indonesia. Dhâddhi ta' ollè kapal nelayan pencari ikan maso' ka wilayah Indonesia. Ètangkep. Ta' onèng pas di-budina èbebasaghi. Alasanna, "Enjâ', ta' mèghâ' jhuko' di Indonesia. Mèghâ' neng Malaysia, kèng jhuko'en ka Malaysia." Lha dâ' remma ma' jhuko' sè èsala'aghi? Jhuko' Indonesia aburu ca'an dâ' naghârâ laèn. Dhâddhi, "Enjâ', ta' mèghâ' neng naghârâ Indonesia. Mèghâ' jhuko', jhuko'en buru ka naghârâ laèn." Dhâddhi mèghâ' di naghârâna dhibi', dhâddhi naghârâna dhibi' jâ ya èagghâ jhuko'en. "Ao, ao, dâ' Indonesia jhuko' kabbhi jâ." Dhing dâ' Indonesia ètangkep. Bânnè, ta' mèghâ' neng Indonesia, mèghâ' neng naghârâna dhibi' jhuko', kèng jhuko'en buru ka Indonesia. Dâ' remma bân. Kala cè' sarana pon goblok anè. Cè' rèng jhuko' moso' bâdâ atoranna. Jhuko' Indonesia, jhuko' Singapura, bâdâ atoranna, bâdâ tengngerra. Ma' bisa jhuko' èkoca' buru dâ' naghârâ dinna' sèngghâ ta' èkoca'. Nah, nèka kal-akalan kabbhi, Pak. Ya, penjajah-penjajah model nga' nèka ponan. Anyaran penjajahna. Èserrang ponan Indonesia nè, internet, tontonan-tontonan sè ta' mendidik. Akhir ana'-ana' rèng Islam mangkèn sobung sè andi' akhlak ponan. Ya. Dhâddhi, mon sampèyan terro madhâddhiyâ pejabat napa? Bâ' marè sanèka sè ghâjâ'aghi presiden, sè ghâjâ'aghi bupati, marè ta' abit ya la gubernur, ta' abit kepala dhisa. Pèkkèr, pèkkèr, na' poto rè pèkkèr. Èberri' 50 la nyengngèr. Ora berri' 50, 5 taon kakè rampok marèn sabhârâng kalè rènè. Ya, rampok marèn 5 taon, jhâ' porop 50 èbu. Oh, mon ta' sanèka ta' mèlo, bilâ polè, ya la wis. Masè rowa ya ollè notang rowa. Sè èbâghi ka sampèyan. Sè ta' andi' pèssè nyalon ngabi' ghân 100 juta, ollè dimma, mon ta' ollè notang. Mon dhâddhi program pertama, ya nyarè ghântè. Sè la tadâ'. Sè matadâ' ghânèka. Pas ngoca' ta' ghenna, la padâ ta' ghenna jiyâ. Dhâddhi program pertama jiyâ mon dhâddhi bânnè apa? Nyarè ghântè. Ngabi' bârâmpa? Ngabi' satengnga miliar. Bâjârna bârâmpa? Abi'na sabâriyâ. Ambâ, ya la congngo' marèn. Mon ta' èbâbâdhi kabbhi. Ghânèka sè haram maso' sowarghâ rèya. Ya, bânnè ta' bhuto, tetep bhuto. Kèng sampèyan mon mèlè, ya, pèlè orèng sè betul-betul kènèng parcajâ. Ya, urusan aghâma, bâdâ madrasah, bâdâ musholla, bâdâ masjid, bâdâ pondhuk. Anèka mon ta' adâ' dukungan dâri pamarènta, ta' bisa, Pak. Tetep ta' jhâlân, Pak. Tèmbhâng sè lajâ, ta' mungkin sè jhâ' rèng dinna' rè bhuto dhissa. Sebagai keamanan, sebagai perlindungan, pas kanto ta' èlindhungè, ta' bisa. Ya, ta' bisa. Jhâlân dhibi' ta' bisa, tetep bhuto. Coma, èngghi sanèka. Mon èsemma'èn, paling tidak sampèyan bisa dhâddhi obat. Mon èsemma'èn, jhâ' bisa, jhâ' ngala' kaontongan, jhâ' ngala' kesempatan. Justru kesempatan untuk, napa, anasehat. Nèka jihad nèka. Jihad nèka bânnè karo neggu' peddhâng, jihad nèka bânnè karo matè'èn moso. Apa jâ afdhalul jihad? Qaulul haqqi 'inda sultanin jair. Paling otama-otamana jihad adalah qaulul haq, perkataan yang benar. Sampèyan mampu menasehatèn sultan jair, pemimpin, pejabat sè korang ajhâr bi' sampèyan nasehatè. Resikona sampèyan èokom, resikona sampèyan dikucilkan, resikona sampèyan èfitnah, resikona sampèyan ta' nyaman, resikona ka budi. Èancam dan lain sebagainya. Tetapi nèka afdhalul jihad, qaulul haqqi 'inda sultanin jair. Nèka afdhalul jihad, paling otama-otamana jihad. Tantona dengan ta' bân-serobân ngoca'na nasehat nèka. Dhâddhi, bilâ dâteng ka sampèyan, sampèyan èangghep tokoh masyarakat, èangghep rèng seppo, cong, ro'-matoro'a. Ro'-matoro'a madrasah, ro'-matoro'a musholla, matoro'a masjid, ya, matoro'a pondhuk, matoro'a para ghuru rèya. Arèya kadhâ'aghi la, sanèka la. Ta' dâjâ sakalè, bâdâ sarongnga, Cong. Bâdâ amploppa, Cong. Arèya tanya'aghi ijin malolo. Ya, ter-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Dhâddhi, nèka pajhât ancaman berat kaangghuy pejabat, tetapi mon sampèyan bisa mampu membawa dhisana, kotana, negara nèka lebih maslahat, lebih maju, lebih beradab, lebih berakhlak, ya, berbudi luhur, berbudi pekerti yang baik. Insyaallah nèka adalah termasuk napa? Amal ibadahna pejabat ghellâ' sè tantona anèka orèng sè nga' nèka termasuk orèng sè ajihad kèya. Napa? Karena bânnè tegghu'i èpasrè obâng, èpasrè jabatan, tapè ta' semena-mena. Nèka termasuk amalla rajâ kaangghuy pejabat sè ghellem adil bân bisa mamakmurraghi ra'yatta. Ya, ter-moghâ pejabat kaulâ panjhennengngan nèka èparèngana hidayah dening Ghustè Allah. Andi' rasa bellas dâ' ka ra'yat, andi' rasa nèser dâ' ka ra'yat. Ya, jhâ' sampè' andi' pejabat, pemimpin sè amoso bi' ra'yat, bân ra'yat èangghep moso. Nah, ketika ra'yat pon èangghep moso, èangghep beban, èangghep sè memberatkan, ya, sehingga ra'yat nèka terros èteddhâ', terros ètekkan, terros ètekkan, karena pejabat ampon ta' sayang dâ' ka sèra, dâ' ka ra'yatta. "Wala tusallit," du'ana para ulama, "wala tusallit alaina man la yarhamuna." Ya Allah, jhâ' parèngè orèng-orèng neng sekitar kaulâ, orèng-orèng sè menguasain bâdân kaulâ, orèng sè ta' sayang, orèng sè ta' nèser ka bâdân kaulâ. Ha, sanèka ya, du'aaghi pejabat nèka, du'aaghi para umara, mandhâr moghâ èparèngana hidayah dening Ghustè Allah, èparèngana peduli dâ' ka aghâma, èparèngana èbukka' atèna, bisa nèser ka ra'yatta, bisa sayang ka ra'yatta. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bishawab. اللهم صل أفضل صلاة.